Bongi N'wam'wana T Maluleke Khesele mahungu ya misava ya awara ya 12 yan'wana mahungu ya landzela awara ya 1 nhlekani lowu tlhoko ta kona ya hafu ku bela awara ya 12 nhlekani mingisero Munghana Lonene FM na ku hlekanisa kona nga yingisela xitichi lexi ri ko mina ni khalanga Pat Mathebula i n'wana smart wa Jim wa xitlanga wa maxingeritano wa xicecano makuna liwandadadzi ni ku amukela kona kona ku Afrika wa vulavula kwa haxela wona Twix suka studio 13 Polokwane hi laha hi nga kona kunjhani mingisero me la Gauteng Mpumalanga a North West a Limpopo na u yi kumaka hi audio streaming ya Munghana Lonene FM co za dan'we mi yingisela ku SABC Plus khensa ngopfu loko mi hlawule xitichi lexi hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela xin'wana xa switichi lexi nga le ku kuleni hi ndlela yin'wana yo hlamarisa swinene loko swi ta ka timhaka ta vaseketeri. Vaseketeri va koho hi wehe kwale nga yingisela muyingiseri wa mehe a khensa swinene. Loko ku simekiwa khomixini ya timhaka ta lotto a ku langutiwe ku yi ta hetelela yi pfuna ka ku va yi hangalasa timali leti vanhu va ti hoxaka va kha va ringeta tinhlanhla ta vona hi ndlela yaleyo, kambe sweswo hinkwaswo a swa ha hetelelangi swi va tani hi mhaka ya ku ku hetelele ku va na xiphiqo xa vukungundzwani ivi ku hetelela ku va na timali to tala leti nyamalalaka kusuka le ka Lottery Commission. Hi ndlela leyi ta va hi kha hi bula na va SIU hi nomo wa tatana Kaizer Kganyago hi twa ku va ri yini vona loko swi ta ka timhaka ta vulavisisi lebyi va nge le ku byi endleni, na koho ku nga va ku ri na vanhu vo karhi lava se va nga va ku va khomiwile ke. 1.2 billion, mali yo tala swinene mingiseri wa Munghana Fene ta va kha hi languta mhaka yeleyo ku ya emahlweni, kambe ke hi lava ku tata na wehe timhaka tingani ka 0860002543, kambe sweswo endzhaku ka leswi va Germany va ha ku hundza tiko ra Japan tanihi tiko ra vunharhu leri ri nga na ikhonomi yikulu hi ndlela yaleyo. Mi ta tsundzuka ku ku na matiko ya misava lava ya nkombo tiikhonomi ta vona ti nga henhla hi ndlela yaleyo. Se yo sungula eAmerika, ku ta China, se tiko ra vunharhu i Germany hi ndlela yoleyo. Se swin'wana swa leswi kumbexani vi nga tsakela ku swi tiva, kasi mahungu yo ka ya nga tsakisi i ku ku vaviseke masocha ya nharhu, vambirhi va hundza misaveni e Democratic Republic of the Congo va kha va suka eAfrika Dzonga. I xo xiyimo xo ka xi nga tsakisi xo xolexo. Ka yin'wani mhaka leyi kumbexani nga tsakela ku twanele ka wehe n'wangulo wa yo i ku n'we ngopfu n'we mi nga hanya khale hina hi nga se va koho, loko mi ri koho mi nga va ku mi yingiserile, kasi mhaka leyi ya ku va ku mali yi tekiwile, ntungu waluwa wa ku duvuriwa ka ti kumbe ku bulusiwa ka timovha leti ti rhwalaka mali a wu ri kona khale na khale. Ni vona vanhu va kha va kayakaya laha Manskral laha endzhaku ka loko tuvuriwe yin'wani movha va kha va ringeta ku tiholelela swimalamalani sweswi a swi hangalakile kwalaya. Hi fike njhani ka xiyimo xa muxaka wolowo? I mhaka leyi kumbexana a ni ta tsakela ku twa wehe ku u angula ku yini ka mhaka yeleyo. 0860002543 kumbe tirhisa mathevela dp@sabc co za, @Africa Munghana i X handle. Handle ka sweswo u nga kandziyisa rito ka 065 744 3911. Laha ka loko u kandziyisa rito ha ku kombela leswaku tiyisisa leswaku nkandziyiso we wu nga hundzi minete, wu nga hundzi minete leswaku hi ta kota ku siyerisana nhloko leyi ya njiya leyi, nhloko leyi ya njiya leyi hi ta kota ku va hi siyerisana hi ndlela leyo. A hi koti mingisero mehe 0860002543. Tolo a ni kha ni bula na van'wani va ku va vulavula hi xikolo ivi riqingho ri tsema, se hi lava ku bula na vona sweswi ni twa kahle kahle a va ku yini, kambe na ha vula na sweswi ni nga se bula na vona ku loko swi ta ka timhaka ta dyondzo ni voyamela tlhelo ro karhi, kambe yimani va amukela nhlekani. Mi pfukile papa? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile. Ntemba mi swi twile ku ni murile ku a mi tinhlengeletanini na yini na yini hinkwaswo tolo, kambe a hi sunguriseni kahle kahle n'wina mi ri xiphiqo xa n'wina yini? A nkingha ya hina Goodpet hi ku hina swivilelo la xikolweni xa hina ku na vana lava va sukaka la tindhawini ta la kusuhi va lava ku dyondza la xikolo xa hina xa Mgwizi, se vana lavawa va khipisiwa ma 500 ku va registara ku va ta kota ku dyondza. Ene xin'wana xa kona, vana va hina loko ku fanele va phaka tibuku ta mfumo, a va phaki tibuku u nga xavanga ti-tie pack, ene ti-tie pack leti u fanekele u ti xava hi R100. Se swa hi tikela hina vaakatiko va laha ku fikelela ka xiyimo xexo ku hi kota ku xava ti-tie pack. Ku hi ta kota ku kuma tibuku leti mfumo wu yi nyikaka mahala. So loko u ri na vana va 4 la xikolweni, se loko u nga ri na 400, swi ngo vana va wena a va nge kumi tibuku leti fanekele ti kuma mahala ku ya hi nawu wa education. Se loko mi ri na xiphiqo xexo, mi endle yini ku fika sweswi handle ka ku ta ka Munghana Lonene? A yi khome mithini wa vatswari tolweni hi ti-13, hi vulavula hi yoho mhaka leyi, hi ri mhaka leyi ya yi vavisa, mara hi zanga hi hlamuriwa. Loko mi ku a mi khome nhlengeletano, mi ri vatswari, a mi zangi mi hlamuriwa, mi vula yini? A mi hlamuriwangi hi mani? Hi principal. Hi ku a nga yi hlamulanga. A hi sunguleni la mina n'we. I mani mutshama xitulu wa SGB ya xikolo xa n'we? I Confidence Machine. Okay, va koho kwala kusuhi? Laniwa a hi na yena la. Siku leriya loko mi ri nhlengeletani na mi ri na yena? A koho. A ri koho? Se hikokwalaho ka yini mi ku principal a va mi hlamulangi loko ku ri ku a ri koho mutshama xitulu wa SGB? Utipet. Ni kombela ku yi veka hi ndlela leyi. Wa vona, mehe loko ni vulavula, ndzi ta ka n'we, ndzi lava xilo xo karhi, ni fika ni ku, "Ebuti, ndzi lava xilo lexi." A ni xi kombeli, no mi byela like it or not, u fanekele u xi endla. A ni lavi ku twa n'wina loko mi hlamula. Swilo sweswo swa vava, swi ngo se i Kambe fumiwa hi voko ra nsimu. E-e, mina ni lava ku twisisa ku futhi swa pfuna hi ku lava ku hlawuriwa tihuvo ta vufambisi bya xikolo tintshwa sweswi. Loko ku ve Confidence i tlha a yima na n'we ka nhlengeletano, mara a ku principal a nga va kumi, a ni swi twisisi ku swi va swi ndise ku yini. Mi nga ni kumela vo sesi Confidence la? Sweswi ko va ku a na yena la kusuhani. A ni ri lava toho ti na phone number ta yena Confidence, hi ta vulavula na yena tanihi hi mutshama xitulu wa SGB. A ni swi vula ku vatswari lava va nga na vana laha xikolweni hi vo va vilerisiwaka hi mhaka leyi. Thank you, boy. Se loko ku ri ku hi vo va vilerisiwaka hi mhaka leyi, swi vula ku Confidence tanihi mutshama xitulu i fanele hi byela ku va ri yini vona tanihi SGB, timhaka leti ta ti-typec ti huma kwihi, timhaka leti ta ti-500 ti huma kwihi, hi ku ku va ku ri mintwanano leyi tanihi hi vufambisi bya xikolo mi byi endlaka. Thank you. Se loko ku ve a hi swona sweswo, hi ku lava hina hi nga va seketeriki, buti wa mina, i vanhu lavo ka va nga yi ku tinhlengeletanini ta xikolo, lava va ngo vona va tsandzeka, hambi ku kha ku tsandzekiwa, swikolo swa twanana ku la tanihi xikolo hi ta ringeta ku pfunana, hi ku mfumo nkama wun'wana swin'wana wu nga va kha wu nga swi fikelerisi, hi ta ringeta ku pfunana, ivi hi vona ku hi hlengeleta 50, R100, ku ndlela ku hi ta kota ku kuma leswi na leswiya. I mintwanano ya swikolo yeleyo. Se munhu wa kahle loyi ni nga vulavulaka na yena ni kota ku twisisa mhaka leyi, kumbexani ni ta vuya ka n'wina, i Confidence. Se tlhelelani ka muhumelerisi, hi ya kuma tinomboro ta Confidence, ivi hi yi teka kusuka kwalaho. A va tlheleli ka muhumelerisi, hi twa ku va hi nyika tinomboro ta mutshamaxitulu wa SGB, yi ya nga ta hi byela ku kahle kahle ku endleka yini hi ndlela yaleyo. 0860002543, nongonoko eAfrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. A hi ku twi na wehe ku n'wangulo wa wena hi wihi eka mhaka leyi. Sweswi ha lava sesi Confidence, mutshamaxitulu wa SGB, kambe hi ta vuya hi bula na vona ku ya mahlweni endzhaku ka loko hi hundzela. Laha hi le xihlobyeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo. Afrika wa vulavula. Tshwalanga Pat Mathebula eka Afrika wa vulavula. Mina laha ni tshamaka kona hala a TD, pfuka ni tshama laya kusukisela hi 2008, xiphepha xa ma tshama xi huma mati. Kambe ku na thangi kwahala matlhelo ya TD? Hi rona thangi reri ya khara hala ta mati. Oh. Hi rona ri hi supplyaka mati. Se swi vula ku na lava va tisa mati, va hlantswa mati kusuka anandoni, loko ku ri ku ma suka nandoni, ma tili mati kwalano, ivi ku va na munhu loyi a fanaka a pfulela, a pfala, a pfulela, a pfala. Hikokwalaho ka yini kasi munhu a fanele a pfulela, a pfala, ku tshika ku pfulela, ku tshika mati ma tshama ma ri kona? Hi lexi xivutiso lexi ni nga na xona sweswi, laha ni nga tshama kona, ni tshame na mhani wan'wana ve ri va tshama ka Ngezimani, ve ri ni tshama va vona mati ku fana na sweswi mi ni vulaka swona. Va ku loko na vona va ta hi laya nampundzu, va ku ni tsemeka nhlana, ni nga swi tivi ni nga ma ka hi yini mati lamayani ya na wona kaya. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula. 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki. Afrika wa Vulavula eka Munghana Lonene FM. Ku na vanhu lava kokaka titiroli lana va rhwala mabokisi na yinini laha ndzeni va famba va faka tifuleteni na risiku va rhwala khopa va n'wi kuma ku laha ku na khopa ku na yini yini ku na yini a va n'wi khomi munhu luya va teka swilo leswi va vona va karisa ku ri i phorisa wena loko u kuma i khome biya i ta tsutsumisiwa na attribute liya hinkwayo yi hlangane hinkwayo hi mhaka biya hinkwaswo swi vulavuriwa kwala. Okay, hi 2014 va ni kume ni xave six wa tibiya ni pfule one va ni khoma a phumulong a renkeni a va ni hoxa mbilu le aveneni va ni nghena laha mahlweni loko ni nghena laha mahlweni hi famba hi fika la maheteleleni lava tivaka ku amuxongo hi fika la maheteleleni ya Brazzaville phorisa luya la va ri name tag ya yena a yi teriwe ku Baloyi name tag ya yena a yi teriwe ku Baloyi i teka mina ku a humesa plastic la ku hoxa tibiya tete kwala ni chela i famba hi ku na mani chela ku khomiwa a na ha ta na vulavula ndzi siya kwala vheni ya vona ku mani famba i swi yise kwihi. Xikongomelo a hi ndhuma ho lava ku twa mavonelo ya wena. Afrika wa Vulavula. Afrika wa Vulavula hi laha hi nga kona. Confidence a nga le ku khomeni foni ku nga mutshamaxitulu wa SGB ya xikolo lexi ku vulavuriwaka hi xona a ku le ku teni nhlawulo wa swikolo swa wa tihuvo ta swikolo wuntshwa. Hi ta va hi kha hi bula na va ndzawulo ya dyondzo kwele Mpumalanga namuntlha loko hi vuya mahungwini ya misava ya awara yan'we. Se i nguva yaliya ya ku hlawula vurhangeri byintshwa. Loko mi rhangeriwa hi vanhu lava nga swi twisiseki ku hikokwalaho ka yini va fanele va varhangeri mi nga va hlawuli kambe na n'wina tanihi vatswari mi fanele mi byala vutihlamuleri. Ha swi twisisa ku mfumo wu mi byele ku swin'wana na swin'wana i mahala kambe a swi vuli ku loko mi twananini tanihi xikolo ku mi fanele mi ya hakela R100 ya typack ya lembe hinkwaro kumbe ya kotara mo fanele mi vhe mi ku hano hina hi khomiwa hi voko ra nsimbi. Ni vurile na tolo na namuntlha na ha vula ni ri loko mo vutisa vanhu va lava nge le ku vileleni va nwa mali muni hi vhiki kumbe hi n'hweti va nwa mali muni nghena hi mi twa ku mi ri yini kambe un'wana mi yingiseri loyi nhleka a ka ha ri na munhu la 0860002543 na timhaka tihi kumbe tihi leti mi nga va ku mi ri na tona. Un'wana ni fonerini mpfundzi wa namuntlha a ni byela hi timhaka ta ku ye i le ka xiphiqo xa ku na van'wana va fanele va n'wi lahlela a va n'wi nyikangi mali swi ku ey a swiphiqo swi tele laha handle la kambe un'wana mi yingiseri loyi nhlekani. Aye bo. Papa mina mi pfukini? Hi pfukile hi ngo vona buti. A hi pfukile. Ya. Oh, vito i Headman Chauke kusuka la Jerome mara la le la Soweto la Orlando. Swi nga leswi Ya, ni lava ku pfuniwa hi la ntirhweni la ni tirha kona lawani hi ku hi vi hi nga tirha from 2004 a ni tirha kona same company ivi va ni register hi 2016 even then loko hi ku 2020 laha hi nga kuma kona va nga nyiki ti-bonus va nyika ti-contract ntsena even then hi laha hi nga sungula kona loko ku 2022 November hi laha va nga ta hi nga gcina ku tirha kona loko se ku fika 23 na sweswi a se tirha se this year even November e January loko ni se va thorise ku rate rin'wani nkarhi lowun'wani loko hi ya kwalaya a vo hayo vuyani vuyani hi ta mi vitana hi ta mi vitana hi ta mi vitana se sweswiwani vala no hi tsalela maphepha manene ya ku ri ku no hi ku hambi munhu a yini u kona na mhani rin'wana ni ku se yini ni ngo hlupheka malembe ni na timali ta mina ta provident fund na leswin'wana swa UIF ni ku na resign a nga va ha wu nyika ni ku hi nyi tsaleleni maphepha kunene va ri u ri ni ta tsala yini i ri tsala i dismiss or u tsala i retrenchment hi ku se van'wana ku na u thole van'wanyana se wa hi alela ku hi nghena u ri u hi byela leswaku no ni nga ya ka any political party ni nga ya ka CCMA ni nga ya ka Labour kwahala mi nga ta pfuneka kona hi ku yena u tiva vanhu ma swi vona hi ku hikwalahayani ku papa yena papa yena a va ri xirho wa ANC loko no lava ku vulavula hi vueti hi family hi one hi mhaka ku ri ku yini u tshama hi byela ku anything hambi va nga endla yini like. Ramaphosa nge nga u ta vulavula na yena u ta a nge yi pfali mhaka mhana yena a va tirha fem a va ri tigel kwala femeni ya hina loko a kula kule hi yona Ramaphosa family a nge yi endli nchumu. Even then ke tshela ku vulavule swilo swo tala vhele a na ku nghenela politiki hala hi yini vhele ne ka EFF. EFF ku ri yi ta endla a hi yona yi nga kuma swilo swo tala lahaya ku invest mali a Dubai timiliyoni njhani njhani a va pfaleni va va nyiki mali swi heleni. Loko mi ku va va pfarile mi vula a va vuyangi va vuye va ku yini u na a tha hi byela hina hi nomo wa yena a ku hi na maphepha hi nga sayina na EFF na ni nga na mona kwala lava ku va ta hi hakela hinkwaswo mali leyi va hi kolotaka ku tibonus yini mara still even then ke swi heleni moyeni a tha hi byela ku ni va hakeleni a moya ka labour ku hala lexi nga ta xi endla ka government a ku hala lexi nga ta lungha. Lero na hina loko hi ya musi ya ku hakeriweni. Ah, mi pfune vanhu vo tala vo thethe n'we ku hava leswiwani ni yingiselini swilo leswiwani mata ku a ni fanele swi endli last year ma ta kha na yingisela swi nga ti ka mina ku ri ku laha ni fanele ni pfuneka kona hi laha mi pfuni vanhu vo tala ngopfu. Mo yi khoma tani yi khome tani hi twa ku muhumelerisi va ta teka nomboro ya n'wina hi vona ku yi ta mi pfuna njhani buti wa mina ku ya amahlweni. A hi tekeni loyi i nhlekani. Ayi njhani bope? Hi pfukele n'wina minjhani? Hi pfukile. Exi a ni la ku landzelerisa mhaka yin'wanyana mani ni mi sendele email hi ti-9 ta February. So ni twe mi ku mi ta vulavula na tatani Kaizer Kanyango hi mhaka ya investigation yin'wanyana. So a ni kombela mi hlaya that email mi va vutisa ku hi ku ya hi investigation leyi ya NSFAS laha SIU yi nga kuma leswaku ku na mali yo ringana 737 million leyi nga recoveriwa leyi a yi ri ka ti-university to karhi. A ni kombela mi landzelerisa ku na munhu a nga khomiwa kumbe loyi a nga teka vutihlamuleri hi mayelana na mali leyi because mhaka ya NSFAS ya tika swinene. Hikokwalaho ka yini mi ri na ku tsakela ku ni va vutisa hi swona? Eish, na ku tsakela about that ku na mina ni muchudeni sweswi ni vulavula ni yo tshama ni yimele registration laha ni nga za ni teka decision ya ku yini ni xavisa swin'wana leswi ni nga na swona ku ni kota ku registara. NSFAS a yi le ku hlamuleni ma swi twisisa. So loko mi kha mi vona ti-email ta so kumbe ti-investigation ta so swa vava swinene. Le timali letiwani loko ti vula yini ti vula ku i timali leti ti nga tsandzeka ku tirhisiwa? E yi komba ku i timali leti nga tsandzeka ku ri tirhisiwa laha tiyunivhesiti to tala leti katsaku a mo ni nga vuli mavito mara va ri tiyunivhesiti leti a ti ri na timali leti ti nga allocatiwangiku mara loko mo cheka ka tiyunivhesiti hinkwato la South Africa machudeni mi le ku rileni siku na siku hikuva va tsandzeka ku registara leswi swi salaka swi va na xivutiso ku swi va swi kha swi fika hi ndlela ya njhani kwalano ku university yi va yi ri na mali NSFAS yi va allocatele mali mara ku tsandzeka machudeni ma tsandzeka ku registara. Nemetweni. Hi swona. Nkhensile buti wa mina. Thank you. Hi nkoma hi sweswo mingisero Munghana Lona FM ya ka tatana Kaizer Kganyago hi vo hi nga ta va kha hi bula na vona loko hi vuya mahungwini ya misava hi lava ku bula hi timhaka leti ta swihehlo leswi swi vulaka ku timali ta lotto hayi a ti va ti nga ri mavokweni ya kahle. Se hi ta va kha hi bula na vona hi twa ku va ri yini ku ya amahlweni hi ndlela leyo 0860002543 kambe hi sungula ni twa ku mahungu ya misava awara ya 1 ta misiku hina hi amukeleni Bongi N'wam'wanatima-Luleke hi twa ku yi angula kwini ya Bongi. La a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula hi laha hi nga kona mingisero Munghana Lona FM 36 timinete ntsena ku bela awara ya 12 hi lava ku bula na va SIU hi kha hi languta ngopfungopfu ka timhaka ta vukungundwani leti byi vuriwaka ku byi va koho ku sukusela le ka National Lotteries Commission hi ndlela leyi tani va SIU va kombisa ku timhaka ta ku va hete kwalomu ya ka 90 wa tiphesente ta ku lavisisa second phase ka timhaka ta National Lotteries Commission hi ndlela leyi. A hi amukeleni tatana Kaizer Kganyago hi bula na vona hi bula tanihi mbulavuleri wa SIU. Ntate inhlekani mi amukeleli ka Munghana Lona FM, good afternoon. Good afternoon to you and to your listeners. Shall I say compliments of the season? It's for the first time that I speak to you this year. But if you speak to me in October, you'll still say that. It's over. It's over. I think we have done the compliment. Okay. But anyway, compliment. I can Let's start from the beginning. I understand the National Lotteries Commission's corruption issue was investigated in phases. Can we start there? Why were they phases, and how far are you as the SIU in terms of the investigations? Thank you very much for that question. When we started with the investigation in November, the proclamation was signed in November 2020, we saw this as a big elephant, and we had to eat it in small pieces. Therefore, we then divided the work that we needed to do in three phases. In the first phase, we did, and then that was the worth of that was about 279 million. That is the value of that investigation. And then we finished that part. And then we did phase two, which we hope to finish by the end, the 30th of April. And because we are already 90% in it, and its value is worth 246 million. Mm. And then the third phase, where is the biggest phase, we have just started, and we hope to finish it at the end of the year. And that one is worth 905 million rand. Therefore, it's just a matter of saying, let's do it bit by bit so that we are able to show that this we have done and we've finished, and then we go to the next one. So if you are able to say this we have done and finished, what happens next? In like now that you've completed the first phase, for example, were people charged? What happened? Yes, if you must have realized by now that our investigations are not based on saying we will do the report and only then there will be something done about it. When we do investigations and something happens and we find something that needs to be recovered at that point, or whether we need to refer to NPA and so on, we do it on the spot. You would know that as part of phase one, we were dealing with those companies that benefited from the lottery, and at that time we were able to make sure that we get back or freeze people's pensions, and we were able to freeze some properties and cars. Mm. And now in the second phase, we dealt with the Terry Pheto matter. You remember the one that we were dealing with, and then the Mafokate matter and all of that. And we have already freezed, and in Terry Pheto's matter, we were able to even sell the house. Now we are in the third phase, where we are now going to deal with new matters. But the issues that we were presenting to Parliament were in the second phase, where we found the Terry Pheto matter again in another matter, and many others, the South African Youth Movement, the SASCOC, and so on. We're talking a lot of money here. This money that we are talking about, where does it come from? Now, the money that is in the Lottery Commission is money that they get as a portion of when you play the lottery. Then part of that money goes into the Lottery Commission so that it can be used to uplift the poor communities and to make sure that work is done in uplifting the communities. So with regard to, shall I say, commissioners and employees of NLC, what is happening with them, apart from the companies that are found to be dodgy and individuals? The way individuals are concerned, we refer to NLC to discipline them. And you would have seen when we send disciplinary for some of the senior officials and junior officials, they quickly resign. Yes. And then when they do that, we then quickly go to the special tribunal and preserve their pension so that they don't get their pension. And at the end, when we are done with the investigation and there is a need for us to recover, there will always be money. And that is why it is important that we preserve all of these properties and all of these pensions so that at the end we can have something to recover. And how were these monies divided, like from 279, 246 to 905? What were the reasons and behind the division? I understand you said you wanted to deal with it bit by bit, but one would say maybe you should have started with a bigger chunk. No, it was not about the division of the money. It was more about the division of the work. Oh. Therefore, when you look at the work that you are going to do, because we are doing this thing for that takes many years. Therefore, you say, let's take this years from here to here first, and then the value became that. It's not about whether. Therefore, the indication is that when the years went by and they were successful in what they were doing, the more the money was stolen. I realize now. And do you have the capacity as SIU to can see to it that this elephant is finished by the end of the year, like you're promising? Yeah, we set our targets and we hope to do that. But you would have heard by now that the Lottery Commission has already approached us to then extend the work that we are going to investigate to include procurement. And once that is done and we send to the president extends, it means we'll then have more work because we might have more work. But also, there are people who are now bringing new allegations, and that's what we told Parliament yesterday. To say there are also new allegations that we cannot ignore, which means even though we've set this target, we might deal with phase 3 by that end of the year, but the new ones will have to continue with them over the 31st of December. In an event that someone who is listening to us has got other inputs as well, how do they get reach of SIU, or where do they deposit their inputs? No, they can go to our offices all over in the provinces, or they can phone our SIU hotline, which is 0800 037 774. 0800 037 774. You also made a presentation as SIU. This is a different matter from the national lotteries. The issue about NSFAS, which you spoke about 737 million. One of my listeners, just as recent as 20 minutes ago, was telling us on air as to how far are you in terms of, do we have people who have since been arrested and or charged with regards to the recovery that you as SIU made following from institution of higher learning? No, because at the moment we are dealing with maladministration, and we can only, the charges can only be done once there is a recovery. We have found people who have done criminality, and we are not at that point. And once we do that, then the Act says we must send it to the prosecuting authority for the prosecuting authority to take it from there. Oh, so these were just monies that were lying fallow at the university and not allocated? Yes. These monies were and let's say, I'll just give a simple example. Yeah. A university says to NSFAS, we have got 10 students who are going to register for this year in our institution, and then NSFAS gives them money for the 10 students. And then 3 of those students decide not to come. Yeah. And then that money means it's not going to be used. Yes. And maybe 2 of them decides to not register the modules that they were registering. Instead of 6 modules, they register 3 modules, which means money for the 3 modules is still there. And the university then kept that money and did not return it to NSFAS over the period of years. Hey, and then kept there for what purpose? People are struggling out there. They need money, and monies are lying fallow at various institutions. Yeah, no, it is a problem because the NSFAS was not doing what we call closeout report. So that at the end of the year, they must say how much was used, how much is there. Therefore, some of the universities used it for other things. Some of the universities put them in interest-bearing accounts. And then we went to them and we said, but you've got so much money that was not used. And then that is why they paid all of that money that is amounting to about 680-something million. Where we'd find one university giving us 200 million. The other one, I think University of Johannesburg gave us about 311 million. Yes. Yeah. Okay, Tata Kganyago, I was going through that very statement. It says the SIU has so far recovered the following funds. Why do you say has so far? Does it mean the investigation is still ongoing? Yes, you would have seen that in that list that where the monies are on the statement. Yeah. It's only about nine institutions. And we have got 75 higher education institutions, including TVETs and universities. Yeah. Therefore, if we are giving you 9, we still have a long way to go. I can see that. Thank you very much for your time. We really appreciate it. Thank you very much. Inkom. Ba bolana bona mix from Munghana Lonene FM e tatana Kaizer Kganyago ba vulavulela xiyenge lexiya xa vulavisisi xa SIU laha a va vulavula hi timhaka timbirhi. Mhaka ya ku sungula leyi va vulavula hi yona i mhaka liya ya ku le ka lotto, le ka commission ya timhaka ta lotto ku kumeke ku na timali to tala leti a ti nga ha yi kona laha ti ya kona. Mi ta tsundzuka swihehlo sweswi a swi khumba tin'wani ta tinqambi sweswiya swo taniya se swihehlo sweswo leswi ya va nge ri hi leswi va nge ri ku swi lavisiseni ku na timali to tala leti ti nge le ku khumbeni vanhu vo hambanahambana hi madzanadzana ya mamiliyoni ya tirhandi leyi a yi fanele yi pfune hi ku xikongomelo xa commission. Loko yi ze yi va ko commission, xikongomelo ku va ku ri timhaka ta leswaku ku fanele ku langutiwa timhaka ta ku loko vanhu va kha va beja lotto, loko va kha va vuya va ku eish ku nghene timbirhi a yi ti nghenangi, ku nghene mali liya hinkwayo loko yi kha yi hlengeletiwa yi ta tekiwa ivi yi ya kota ku pfuna swiyenge swo hambanahambana, tikhireshe, swiyenge swa kutani swiyenge kumbe ku pfuneta ka timhaka ta mati laya mugangeni, ti-NGO, sweswo. Mama se mara a yi nga ha tirhi ngopfu sweswo mali liya. Hi yo mhaka ku ri na vukungundzwana lebyiwani va nge le ku byi lavisiseni, va nge va le ku lavisiseni swinene. Na n'we mi nga va ku ma ha ri na vuxokoxoko byin'wana mi tiva ku makhelwani mi ku ha mi kumbexani mi swi twile ku i na vudyelwani na van'wani va tikhomishinara kumbe vatirhi va le ka National Lottery Commission, mi kuma i suse tiyindlu tin'wani ma dyi navela. Loko mi languta mi vona onge ta nga dyi fikeleli, mi nga va vutisa ku va n'wi lavisisi kumbexani va nga hetelela va kuma swin'wana hi leswi nge le ku endlekeni. Kasi ya vumbirhi hi leyi nga tisiwa na hi miyingiseri la sweswiwani ya timhaka ta ku tlula kwalomu ya ka 737 wa mamiliyoni ya tirhandi leyi a yo jikajika ka tin'wana ta tiyunivhesiti ta nkaye leti ti nga wu fika la yi nga nyikiwangi vanhu. Ivi tatana Kganyago loko va hetisela va ku va NSFAS a va ri ku tsandzekeni ku tirhisa leswiya swa ku loko va ku hi humese mali yo nge va languta ku ya vulavurisana na leyi nga tirhisiwa ke, a va nga ri ku ndleni swi sweswo. Se mbhovo wa ku se ku ngo pfuta kwalano hi ku a na vele ku a va nga ri ku lavisiseni ku mali leyi nga humesa hinkwayo yi hetelele yi tirhile na. Se tiyunivhesiti ta kona leti ku fika sweswi ti nga xaxametiwa hi leti i West Coast College, Northlink College, Walter Sisulu, Nkangala TVET, University of Johannesburg, University of Zululand, University of Pretoria, Majuba TVET College na University of Mpumalanga. Ti-university leti kumbexani mani mi byela na ku University of Mpumalanga xikombiso a va ri na mali ya ku fika kwalomu ya ka 35 wa mamiliyoni ya tirhandi leyi nga yi nyikiwangi ku munhu. Maswo University of Pretoria a yi ri na 200 million yo tshama a ya hetelela yi pfuta mali leyi yi ya kun'wana. University of Zululand 58 million. Twala ni ku byeleni University of Johannesburg a yi ri na 311 311 wa mamiliyoni ya tirhandi yo tshama. Machudeni va le ku a va le ku hakeriweni ti-allowance, a va le ku hakeriweni nchumu, timali leti ti va ti yo tshama. A hi buleni mhaka yini hi sweswo swimbirhi. SIU yi le ku endleni vulavisisi, National Lottery Commission a va teka timali va nga yisi kona la ti yisiwa kona, ti nyikiwa vanhu lava va nga ringanelangi ku va va tikuma va xava va dyi yindlu va ndla yini. Hina hi kha hi tlela ka swindlwana swa mincisi, ku Sweswi ho sala ya swi twa kwala loko swi nga swi ndleka hi twi nchumu, a hi swi twi ku he Mathebulo ve ri hala he va VBS, a wu swi twangi, yo twa kunene loko se swi ya huma va ku he phela hala. Kasi so a hi buleni va ka hina. 0860 002543 loko ri ka Afrika wa Vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Wena u angula ku yini ka timhaka to toleto? Kahle kahle ku na swin'wana swi nga fambi kahle hi vurhangeri, a ni tivi ku bya swiyenge leswi kumbe bya tiko kumbe bya, kambe ku na swin'wana swi nga fambi kahle timhaka ta varhangeri, hi ku loko ku ze ku va na mamiliyoni yo tala so ya nga tiveki ku yele kwihi kumbe ya nga tirhi, vana va kha va eka ngani mi kha mi twa vana va kha va ku ai mali ya hina ya NSFAS a yi hakeriwanga, eka ngani ko tala. Tatana Khosa kambe va ha ri livini, ni tsundzuka va ha ri livini. Tatana Khosa a hi ta va lava mutshama xitulu wa board ya NSFAS, na vo hi twa ku va ri yini loko xiyimo xi titana, a va ta hi pfuna ku lavisisa ku vatirhi va le ka NSFAS vona va tirha njhani loko ko huma mali, leswaku a ku na a ku reconciliwi kumbe ku langutiwa ku hakha eka lembe leri hi humese mali leyi, ku tirhe leyi, ku sele leyi, a swi humi swi sweswo yo huma ku no man. Kambe a hi buleni sweswo mingisero wa mina, ni pfumeleli hi ta bula hi swona, kambe sweswi a hi sunguni hi hundza la sweswo mingisero Munghana Lonene FM. A no mikisanyana ne imana amukela un'wana mingiseri loyi nhlekani. Ahe, njhani? Papa, hi pfukile, n'wina minjhani? Hi pfukile, mbalaza na Mangani. Ahe Mangani. Botata na mita mativa na South Africa ne mhaka leyi yi baku i ku mhantivi ni vuyela ka timhaka ta ku mi kuma ku hi languti ngopfu vurhangeri lebyi le palamende, ivi mi kuma ku hala hansi a hi na mhaka na kona, hi ku xo sungula swi ni vuyisela kwihi loko hi vulavula na sweswi ku ri loko ANC yo luza hi nga va na mfumo wa hlengelo, wa swi twisisa? Mfumo wa hlengelo lowu mina twa ni nga swi twisisi ku ya tirhisa kwini, ku xo sungula loko no twa phati yin'wana yi rila ku mfumo wa ANC a wu fambisi kahle swilo, ku swilo swi humelela Johannesburg sweswi hi vulavula hi timiliyoni letiya exikolweni, swi ri ku hava la ku ripotiwaka kona yunivhesiti yo tifambisa yi ri yoxe. NSFAS na yona yo tifambisa yi ri yoxe, yo humesa mali yi nga swi tivi ku ai hileswaku man matisanyana ku hi le ndhawini yin'wana laha ku nga na xinyami. That's why ku vhota ka hina ne hi ta vhota hi susa hi endla yini, mara swi nge pfuni nchumu. Lexi hi faneleke hi xi kuma i ku ri loko NSFAS yi humesa timali hala ka district yi yisa swo karhi kumbe kwala ka timeyara tetiya, ivi vona va yisa na a palamende na la ku nga na ti-president letin'wana ta tiphati, va swi vona swilo leswi hi ku a ni ha swa ANC. Matava mhaka yaleyo mi yi vulaka yi ni tlhelerisela ka mbulavulo wun'wana nga tshama ni wu vula, ni ku ni vurile mina siku rin'wana ni ku mikama yin'wana mi tala ku languta van'watipolitiki hi ku anakeni hi vo va nga tiyeriwa, kambe mi rivala ku na munhu un'wana a nga tshama ofisini loyi a ku fanele ku vutisiwa yena, hi ku fana na sweswi ku na munhu, ku na CEO ya NSFAS, yi va yi kha yi tirha yini loko ku va na timali to tani ti ngo tshama tiyunivhesiti swi nga tiveki ku hikokwalaho ka yini ti tshamile a ti na vachudeni? Swi vula ku yena lembe na lembe a nga kumi feedback ya ku mali yi tirhini yi herile, o tshama a kha yisa. Ai na ku loko a tshama kha yisa i ncini xi ndlaku ku a nga vileli, kasi a hi swin'wana swa ti key performance area swa yena, KPA ta yena, loko ku vona ku i tirhise mali muni ka va mani naswoho yi va vuyerise ku fika kwihi, a hi swin'wana swa swona. Hi swo sweswo, ene xiyenge lexi nga palamende xi yimela ku ti-structure leti hinkwato, vo khandziya matafula a va vulavuli hi swona na. Va vulavula timhaka to president u na mali ya le Phalaphala, mali yi khe yi fambetela hovele ku holovele ka swilo leswi nga ta ka swi nga yisi helo. Hayi kwalano se a na ha mi twisi, mi vula yini ku swilo swi nga mi yisi helo? A ku na lexi swi fanele swa yisa helo loko swi nga tiveki ku timali leti ti nga yiviwa a ti ndlise ku yini, swa yisa helo ku kota ku lulamisiwa. Sweswo hi nge vuli ka leyiwani na yi twa, ni vula ku ri. A ni ku na swilo leswi reportiwaka botete ne? Ku ya hi swiyengeyenge sweswi nga kona swa transport na yini na yini. Final ya kona maphepha lama a ni ma fana ma fika na le palamende. Laha va tshamaka tiphati hinkwato leti nga tshama palamende ti fanele ku tiva na vutivi, ti va na vumbhoni ka sweswo hinkwaswo. Mavona. Mara mi kuma ku vona swo fana na sweswi na SARS yi le ku endleni ka swilo leswi. Vona va tiphati tin'wana a va swi tivi. Ene kuveni minhlangano hinkwayo yi va yi ri na leswi va nge i ti board ni nga ku yini minhlangano hinkwayo yi na a hi nge DA xikombiso yi na loyi va nge i shadow minister of education lava va ta va kha va lavela na va kha va lavisa timhaka to ti vulavulaka hi toho ta ku swa dyondzo swi le ku fambiseni ku yini hi ndlela yaleyo. Mavona se a va la ku tirheni vanhu valava. Okay, nemetweni but ai nemetweni i xiyimo xo tika lexi hi nga langutana na xona mingisero me we ri yini 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi koti ku n'wangulo wa wena wu ri yini hi ndlela yaleyo 0860002543 ku endlela ku yini ku endlela leswaku hi ta kota ku twa tlhelo rin'wana ra mhaka ya leyi hi vulavulaka hi yona. Mi vona ongeti ku nga va ku ri kwihi xiphiqo xi nga va xi ri tlhelo rihi lexi xi endlaka ku hi hetelela hi nga kumi ku pfuneka kumbe hi hetelela ku va na swiyimo sweswi ko tala mi ta twa yona yaleyo ya khomixini ya timhaka ta lotho loko yi sumekiwa xikongomela ku ri xo xolexo xa ku yi ta hetelela yi pfuna va miganga hi leswi na leswiya timali letiya kambe loko se ti kha ti hetelela ti fika ka xiyimo xexi xa ku va vanhu va hetelela va ti yiva kumbe va ndla yini va phakana loko ri ku vo phakana hi va ku va kha ku lava ku fikeleriwa yini swin'wana swa leswi kumbexana swi fanele swi langutisiwa ku milawu yi ri yini ke loko xiyimo xi te tano hi ku i swin'wana swa leswi kumbexana a hi fanele hi swi languta ku ya amahlweni. 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi kota ku twa ku n'wangulo wa wehe ka timhaka leti hi bulaka ha toho wu va wu kha wu famba kwihi ngopfungopfu loko hi kha hi languta ka timhaka ta ku ku na mintlhontlho yo tala leyi tani hi rixaka hi nge le ku langutaneni na yona tin'wani timali ta tlhela ti nga tirhangi a hi khale ngopfu ni kha ni vona va ANC va kha va vilerisiwa hi ku ve ri Tshwane yi fiki kun'wana yi nga tirhisi timali ku ya hi laha a yi fanele yi titlherise hi tona kambe ta tsundzuka ku hele nkarhi wo leha ku ri na switereke ku ri na yini kwele a Tshwane leyi a hi boli mingisero wa mina. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa vulavula 12:30 exikarhi ka vhiki. Hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM kusele timinete 3 ntsena yi va awara ya 13 hi ta kuma mahungu ya misava na Bonge N'wamn'wanati Maluleke kambe un'wana mingisero loyi nhlekani. Hayi Butpet. Papa minjhani? Pfukile mkhuluma na Vincent Mathebula tlhavekisa a Bushbuckridge. Aye but. Butpet ni ku vona ka mehe leri kahle kahle government a yi swi landzeleli kahle leswaku loko yi khipe mali yi tlhela ya cheka ku mali tirhe yini. Vo khipa mali ntsena va nyika a department yo karhi swa ku mali leyi ya tirha a va ha hleki. Se mali nkarhi wun'wana loko government yi kota ku yi endla ti-follow ups loko yi khipe mali a swi ta antswa ngopfu because a swi ta hunguteka na vukhamba lebyi. Se ene xin'wanyana ni tshama ni twa mingiselo wun'wana ku vanhu vo funya mali ene sweswiwa ku ya ka ti-election munhu i lava ku na loko nkarhi wun'wana a luzini a sale na something exikhwameni nyana. Se hi ku vona ka mi government a ni kombela nkarhi wun'wanyana yi swi landzelela swa ku fana na sweswo swa timali ngopfungopfu timali hi ku timali ta dyiwa la kaya. Vukhamba byi nga kona bya timali byi tele ngopfu. Se nkarhi wun'wana government loko yo swi landzelela swi nga tshika swi famba kahle hinkwaswo sweswo. Ni khensile good pet. Ku khetsa mina buti wa mina a khetsa hlayisekani. Inkomu. Ahe un'wana mingiserelo nhlekani. Ahe chava n'wina. Ahe papa. Swi vava ngopfu na yi vona minete ntsena leyi ni nga nyikiwa yona. So ro va tiko ra hina ri tani. Ku na ti-inquiry to tala ti nga tshama ti va kona hikokwalaho ka ku va ku vona ku swin'wana swi onhakile. I va mani va nga pfaleriwa? Ku hava. Sweswi a ni na kume ti-findings to toleto i va mani va nga ta hlongoriwa? Ku hava. Leswi swi vula yini na? Munhu loyi a nga ku endleni ka swilo swa rhongo a onhela vanhu lavo tala a ka yena swi nga vuli nchumu a nge humeleriwi hi nchumu. Loko xilo xo za xi ri hava punishment a mi nge chavi na loko ku punishment ya yi ta va kona kambe yi nge ni affect helo a mi nge chavi nchumu. Ku nga va ku ri yini lexi endlaka ku yi nga vi kona punishment? Swi endliwa hi ku. Tatana Pat Khalanga va na matimba ya ku thola kumbe ku lerisa ku tholiwa mani loyi va lavaka yena. Ivi loko va hlangana lomu ku hlanganiwaka kona, hi seketela Khalanga hambi hi swi vona ku u hoxile, like a hi lavi ku twa nchumu hi ku hi ye a nga hi thola, hi ta va against yena njhani. So competence hi yona leyi nga ku hluphini aka vanhu lava va nga thoriwa. U nge tshami na ntsengo wo tala so u nga swi voni. Anyway, na lava nga hi rhangela van'wana va tsandzeka ku hlaya timali, kumbe na valava va nga swi rhangela swilo leswi a va swi vona, vo ta nga ku ti 30,000 loko ku ri vo 3 million. So hi ta ku yini ho hleketa ku nga va ku ri swona sweswo, hi ku 300 million yi lo tshama yi nga endli nchumu. Vana va kha va kayakaya, van'wani tiyunivhesiti tin'wana va kha va ku hey va xotini, hala va ndle yini, hala va ndle yini. Yunivhesiti yin'wana yi tshamene, and loko mo languta yunivhesiti yo fana na University of Johannesburg yi tshama na 311, Yunivhesiti ya Pitori yi tshama na 200 ay man. Ene loko mo languta yunivhesiti sweswo Yunivhesiti ya Pitori, ni vula ku ri lembe rin'we ntsena ku riliwa malembe lawa hinkwawo. Emetweni. You can see hayi mpela swa vava botete. Swa vava impela, hi ku ni vula ko va ka va nga tiyunivhesiti to fana va University of Pretoria a ku ngheni ngopfu swisiwana, ma swi vona. Se mara mali leyi va tshama na yona 200 i minete ku bila wara yan'we. A hi amukeleni Bongi n'wa timali leke a hi byela mahungu ya misava lawa ya nga hi tshembisa wona, a hi hlayela wona, hi twa ku ya ri timhaka i tingani ya vona. Elois Richard, Vleifontein, Musina, ku ya fika eBeitbridge. Turn me your location. Hina wena hi 91.9 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula. 12 to 1:30 exikarhi ka vhiki. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. Minjhani bot Pat na muhumelerisi, ka mhaka ya ku bomiwa ka timovha leti to rhwala mali, se swi tele ngopfu manjheni, se swi tele ngopfu. Ene khale loko mi ku vula ku mi ku khale a swi humelela, ingaku swi nga humeleli ku fana na sweswi. Sweswi se swi tele ngopfu kahle kahle, hi ku a ni se laha tikweni leri ra hina vanhu hi tele hi tinxaka ta vanhu, hi swo swi endlaka ku za ku bomabomiwa na timovha leti to rhwala timali, i mhaka ku se hi tele ngopfu. Mina a ni vona ku loko a va a swi koteka kahle kahle timovha leti to rhwala mali leti va ti escorta loko ti ya rhwala mali, ti va ti kha ti escortiwa, hambi ko va 10 wa ti-van ti va ti sale ndzhaku, yona yi sala xikarhi movha yo rhwala mali, ti-van ti ri lomu masayitini. Ni vona ingaku hi swona a swi ta endla ku kumbe va chava ku tiboma loko ti kha ti escortiwa. Kambe xivutiso ku ta va ku khale na khale, sweswi mi vulaka ku a hi ku tala khale na khale hi tele. Ma tsundzuka ku ti tshama ku va na xitori xin'wana xa Emzini Wezinsizwa kwala ka SABC, a xi hi komba ku khale ku tele vanhu va Malawi, van'wani va humaka khale vanhu va tele. Kambe xivutiso ku ku nga va ku ri yini, kumbe sweswo yi heleketiwa, kambe yi ta heleketiwa hi tivhene ti huma kwihi? Hikuva a ki na va lava tivhene to lwa na vugevenga kwahala ka madobi un'wana loyi. Tani lonene Bootpet, Bootpet ku lo sala siku na nkarhi u twa va ku emugangeni wa so mimirhi ya ku ya xibedhlele, ku ya tliliniki a yi yangi tliliniki, ni yi yisiwe eka muti wo karhi, yi yisiwe eka ndyangu wo karhi, a ya ha yi tliliniki loko yi landza mimirhi, yi landza kwale mutini wa so, hi mhaka the weak corruption yi nga ti nyika matimba so la South Africa. I Bootpet, corruption ya South Africa Bootpet ku ri yi pfariwa, ku ri yi herisiwa, swi nga teka na 100 years. Swi vula yini ka tiko ra hina na a ya ha ri na tiko, swi lava hi amukela. Kumbe hi na rona hi ngo va na swiphiqo swin'wana na swin'wana tanihi tiko. Kambe un'wana muyingiseri, leswa swa mirhi a ni vuri ku ni yima na wena, kambe no vula ku siku rin'wana hi tshame hi kha hi heleketa ndlwini yo hetelela un'wana wa muongori ka tin'wani tindhawu, un'wana a suka yima va ku ri tihi makhelwana, a vulavurisa sweswi a ku eish. A kha swi rilela ku va fambini ha tipanado yini yini a ni swi kuma kwa hawu a wu swi kuma laha njhani kumbexani vaongori ku fana na hina ka Munghana Lonene sesi Rose va hi nyika tikhalendara na n'wi vaongori ma nyikiwa tipanado wa ku famba na to kaya a ni tivi. Se i xiphiqo lexi hi nga langutana na xona. Hi yo mhaka siku rin'wana tshame ni vula ni ku loko vanhu swilo swi kha swi famba kahle ve ri hawa Mathebula na ti-connection, loko swi nga fambi kahle i corruption. Ai un'wana loyi Butpet na muhumelerisi, namuntlha ni lava ku tsundzuxa vayingiseri na vaakatiko ku hi nga hoxeni xiandla eku onheni ka tiko. Tiko ra hina ri le ku weni, ri onhakini laha na lahani, kambe na hina ha ri ku hoxeni ka xiandla. Hi ndlela yini ya kona? Hina hi titolovete or hi toloveta vanhu swilo leswi va fanelaka va nga swi endli, va gcina va vona nga ri swilo leswi se swi fanelaka swi endliwa. Ngopfu ka tindleleni se swa tivekana ku loko u ta movha wa wena nga ri ka xiyimo xa kahle, u ta fika u nyika phorisa ra ndlela mali a teka na yehe a ku tshika u ndlula, up until u ze u ya endla nghozi leyi nga ta koxa vutomi bya vanhu va ku tala. Hi kona se swi nga ta vuyela ku maphorisa le ndleleni a ma tirhi, mo teka timali ma nyika hi mani mali leyiwani, hi hina hi dirayivhaka kwalaha ndleleni. So swilo swa ku tala hi ti onhela hina vini, loko hi heta hi blame government. Gezi hi suka hi ya ti-bridgela hina vini hi nga ri hakeli, loko se ri nga ri kona hi blame government. Swilo swa ku tala hi le ku ti onheleni. Na mitwa kahle loko mi kumile tin'wana ho ti onhela himpela. Mina va ndzondza ngopfu, va lomu magondweni va ndzondzela sweswo ku a ni hava nkarhi wo nyika munhu mali. Mina un'wana wa le ntirhweni a tirhi swa yena, loko u ri ka ni bohangi banti leswi ni nga ndleku, mina ni tshama ni ti bohele banti, loko ri wa ni bohangi banti ni tsali ni nga ni vutisi swivutiso, ku hava na nawu nge ni vutisa swivutiso, wena wa ni byela Mathebula i tlule act number mani na ku tsala swi herile. Ni ngo ni vutisa ku D yimele yini, P yimele yini, swi helela kwalano. A hi njhekanjhekisani, va ku se hi njhekanjhekisana ku mi swi voni ku laha mindleni hayi un'wana loyi. Enhlekani lowunene ka Munghana Lonene, hina va Majosi Royal Council hi na xirilo na ku tekeriwa ka misava ya vapapa hina. Hi gcina hi nga swi tivi ku hi yime kwini, ku Majosi va kuma yini hikuva va ri hosinkulu ka matiko lama ma nga hansi ka vona. Moya lowu tini luwa, mara Majosi a va le ku kumeni ka nchumu. Hi nga tivi ku va swi endlisa ku yini vaswani. Hi kombela ku tiva mi hi veka rivaleni, loko mi swi kota mi hi vitanela na vona va Floyd na vo Julius Malema ku va nghenelela ka mhaka leyi. He vanhu. Himpela voice note leyi yi humaka n'we va Majosi Royal Council hi swona. Ni vula ku loko ku ri ku himpela hi swona se ni na xiphiqo. Royal Council a yi swi tivi ku ti-benefits ta senior traditional leader i yini. Royal Council. Okay, na veka yini? No. Loko ku ri ku himpela yi huma ka no va Royal Council loko ku ri na un'wana lava nomboro ya mina mi ni fonela hi kota ku twisisa ku kahle himpela your voice note leyi muhumelerisi ma swi kota ku mi nga hi kumela ku voice note leyi huma kwihi, hi kota ku vona i mani munhu wa Royal Council. Hayi va ka yena ma tiva timhaka ta vuhosi va ka yena i ndhawu yin'wana leyi yi xiximaka, hi fanele ku hi xixima masiku na minkarhi. Ma ni twa ni? Ene loko wehe wo ziva hosi ka ko fanele ka hina loko a hi ri na kambe hina byona laha ka manghena purasini na tlhelo ra ka hina laha ka vuhosi bya ka hina loko a byi ri bya yindlu ya bava swi vula ku GT ya ta va hosi. Ene loko GT ya za va hosi, DP, RC, ON, TO a va ha ri tihosi, a va vi tihosi lava a va ngheni helo, a swi va khumbi, a va tihosi. Ku hava kumbe ni ndisa ya hosi kumbe mi buti wa hosi. Vuhosi i vuhosi byi helela kwalaya. Se i swin'wana swa leswi kumbexana a swi fanele swi langutiwa ku hi kota ku va hi lemukisana. A ni swi rhandzi mina ku vulavula moyeni ni vulavula hi timhaka ta tihosi. No, a ni swi rhandzi. Okay, a hi nge swi teka ku voice note liya himpela yi huma kona ka Royal Council, leswi ni nga ta swi lavisisa ku ya mahlweni kusuka sweswi. Royal Council, fambani mi ya lava House of Traditional Leaders a Limpopo. Loko ri ka a mi yi tivi mo fika mi ku mi lava xiyenge lexi xi rhangeriwaka hi hosi Ngove, hi vo murhangeri va ta mi byela ku senior traditional leader yi vuyeriwa hi yini kwihi loko swi ku yini. Loko ku ve Va mi hlamurile a mi enetisekiwangi hi nhlamulo yeleyo. Fambani mi ya kuma ndzawulo ya MEC Bioscope Makamba, va ta mi hlamusela. Mi fika mi lava Tsakani Xila Baloyi, va ta kota ku mi hlamusela ku ti-benefits leswaku a swi lavi moyo, a swi lavi ka Munghana Lonene. A mi rhumeli ti-voice note ka Munghana Lonene. E-e ni mane e-e e-e hayi no, mi nga nghenisi swi hayi leswiya swin'wana mi nga vulavula hi swona swa va Floyd lava. Hayi, leswiya ni vhe ni mi byela ka ha ri kwa hina hi ngheni helo ka ku mi lavela vona hi sweswo swa n'wina sweswo mi va lava tanihi Royal Council. Lexi kumbexani mi nga vutisaka xona, mi ngo vutisa muhumelerisi ku va nga mi nyika nomboro ya va Floyd, hi ku hi vo va fonelaka loko hi va ta moyeni. Kambe Popi a yi pfumeli, nawu luwa wa Popi na wa wu pfumeli ku tekateka tinomboro nyika munhu. Ma swi vona? Hayi, yo hosi ngova va kumbe na loko va nga tangi ka n'wina, va landzeni ka mi va fanisela ku swi ndlisa ku yini kumbexani. Ayi, a mara ntshembi a yi humi kona, a yi humi ka Majosi Royal Council leyi. A ntshembi matsundzuka siku rin'wana hi tshame hi va na un'wana muyingiseri a ku hi yimela vuhosi bya ka xitachi, ivi ku ta van'wana va ku hayi, swi munhu yaloye a hi n'wi ni hleketelela ku na kwala ku nga va ku ri swona. Ncindani mo lava nomboro leyi yi nga mi rhumela voice note ku loko va Royal Council va vo tshika va lave ku tihlanganisa na munhu yaloye, hi ta va nyika yona nomboro yaleyo. Kambe sweswi a hi yeni ka ndzawulo ya dyondzo eMpumalanga ne. Ndzawulo ya dyondzo eMpumalanga yi ta hi pfuna ku twisisa timhaka leti ti nga ta nkoka swinene ta ku hlawuriwa ka tihuvo ta vufambisi bya xikolo hi ndlela yaleyo. Tatana muvulavuleri wa ndzawulo but Gerald va yime ku lunga la ku va va ta kota ku hi nyika xifaniso xa ku loko xiyimo xi te tani kahle kahle ve le ka nguva ya ku hlawuriwa ka tihuvo ta vufambisi bya xikolo, swi nga va swi vula yini, ngopfungopfu loko hi kha hi languteka matshamelo ya swilo. Tatana Gerald Sambo va vulavula ndzawulo ya masungulo, ndzawulo ya dyondzo ya masungulo eMpumalanga. Sambo, inhlekani, hi mi amukeleli ka Munghana Lonene FM. Inhlekani muhaxi, hi pfuxelani vayingiseri hinkwavo va Munghana Lonene ni vatirhikulorhi. A khensa swinene loko mi tinike nkarhi wa ku bula na yena sweswinyana. A khale ngopfu a ni kha ni bula na un'wana muyingiseri a ku i huma xikolweni xin'wani, ve ri va vilela tanihi vatswari hi ku hakeriwa yini yini, hi ku ndleka yini. Kambe va hi nyike mhani van'wani va ku hi vo mhani Caroline Confidence. Hi ringeta ku va fonela, a ha va kumangi hi timhaka teti ta ti-SGB. Kumbexani leswi n'wina mi taku na swona swi ta hi pfuna ku hi kota ku tiva ku ti-SGB ntirho wa to hi wihi, i va mani va nga na lunghelo na koho loko mi ku ku na nguva ya ku hlawuriwa ka ti-SGB, ku va kha ku endleka yini. A hi sunguleni kwalano, Sambo. I ntiyiso muhaxi, ka nyanga leyi hi nga le ka yona, loko ku hela March ku ta va ku va ku hela a term of office ya huvo leyi a yi ri kona yi fambisa swikolo swa hina eka Mpumalanga province le ka South Africa hinkwayo, laha ni swikolo swi faneleke swi sungula loko ku sungula nyanga liya ya March ku ya fikela hi ti-31, swi lava swikolo swi va swi tilulamisela ku va ku hlawuriwa ehuvo leyintshwa leyi nga ta tirhisana ni xikolo ku va yi fambisa madyondzo ni madyondziselo eswikolweni swa hina. Vanhu lava nga faneleka ku va va nga yimela ku hlawuriwa i mutswari loyi a nga na n'wana loyi a yaka exikolweni, futhi n'wana yelweyo va dyondza kwala ka xikolo xelexo. Lani leswi hi swi endla hikuva hi tiva kahle ku loko mutswari n'wana wa yena a tikuma a dyondza ka xikolo xelexo, ni loko a ri karhi a tirha eka huvo liya, i swi ta va leswi swi mi endlaka a swi kote ku va a endla sure ku leswi endlekaka laha xikolweni a ku ve leswi kotaka eku fambisana ni leswi vana va faneleke va benefitisa swona hi ku ya hi madyondzo ni madyondziselo eswikolweni swa hina. So ha kombela ku eka minkarhi ya ku fika ya fana ni leyi, i swa nkoka ku tanihi ti-communities hi langutisa i vanhu lava loko hi va hlawurile ku va hi yimela tanihi vatswari, ku va vanhu lava nga ta endla ku swikolo swa hina swi kote ku va swi improve madyondzo ni madyondziselo, ma va le ka xiyimo xa kahle, milawu leyi vekiwaka exikolweni ku va milawu leyi kotaka ku va yi rhangisa timfanelo ta vana ni vadyondzisi, kambe va tlhela va kota ni ku endlisisa va tiyisekisa leswaku i swa vuhlayiseki ni ku va exikolo xi hlayiseka hi xona, vuakiwo bya xona ni hinkwaswo leswi nga laha xikolweni swi va swa le mahlweni. So ha kombela ku ha ha ya. Hi ya hlawula etihuvo ta bya vufambiselo bya swikolo swa hina. A hi ringeteni ku va hi langutisa vanhu lava hi va vonaka leswaku va ta hi pfuna ku va va endla ku madyondzo ni madyondziselo eswikolweni swa hina ma famba kahle. Muhaxi ha ha ri le ka leya le Nkomazi, hi vulile tolo tanihi ndzawulo ya dyondzo ku xiyimo lexa laya a hi nga xi kumanga hi ku hetiseka tanihi ndzawulo ya dyondzo. Lani hi nga vula ku hi ta tiyisekisa ku ha ya tshinela la xikolweni ku va hi twisisa kambe ku humelela yini. Kambe leswi hi nga swi kuma eka information leyi hi nga yi kuma enkarhini wa sweswi i ku exikolo xi tirhisana ni vatswari ku fambisa hi SGB. Va vule ku lembe leri va lava ku ringeta ku va va antswisa emadyondzo ni madyondziselo, ngopfungopfu emapaselo ya vana eka grade 12, lava nga pfumelana leswaku swi ta laveka ku va na a contribution leyi humaka eka vatswari, va kote ku va eti-camp leti va nga ti endlela xikolweni, vana va kote ku kuma switirhisiwa swa ti-camp leti va nga ti pulana, leswi swi nga hlanganisiwa hi vatswari ni xikolo. Kambe lexi lavaka ku xi vula tanihi ndzawulo ya dyondzo, loko lembe leri sungula, Tatana Bonakele Majuba hinkwako laha famba kona a tiyisekisa ku va kombela ku vatswari va nga tikiseriwi xiyimo hikuva xikolo xi kumbe xikolo xi va xi nghenele eka ku pfumelana ko karhi loku nga koho ka ku va ku fanele ku endliwa swo karhi laha xikolweni. Ngopfungopfu vana a ku fanelanga vana va kumeka va tsoniwa leswi va faneleke va swi kuma xikolweni swa ku fana ni ti-textbook kumbe tibuku to tsalela ni ti-report ni hinkwaswo leswi n'wana a faneleke a swi kuma, hi ku mutswari ni xikolo ku na ku pfumelelana loku nga koho. Hi ku tanihi ndzawulo ya dyondzo hi endla sure ku hinkwaswo leswi swikolo swi faneleke swi kuma va swi kuma. Loko ku ri ku a swi ringananga, va nga tikiseri vatswari ni vana, a va vuyi ka hina ndzawulo hi vulavurisana, hi ta va engetela laha ku faneleke swi engeteriwa kona. Kambe xa nkoka futhi i ku va swi twisisa ni vatswari va le Nkomazi ku swa lava ku loko xikolo xi vita emihlangano a va hayi leswaku ti-decision leti nga ta tekiwa laha xikolweni va ti tiva na va tlhela va ti seketela. A kombela ni ka vatswari hinkwavo ku loko xikolo xi vita enhlangano ya vatswari, fambani mi ya twa swa ku laveka leswaku na n'we mi ta kota ku loko ku ri ku na leswi faneleke swi endliwa mi vonanga mi nga fambisana swona, ma swi kote ku va mi vulavurisana kwalaho ka nhlangano yeleyo ku za mi kote ku fikelela ka ndhawu leyi mi nga ta ku hinkwenu ma pfumelelana. Na ni loko hi langutisa laha Nkomazi swi nga endleka ku nga va yin'wana ya ti-challenges leti nga kona, u kuma swa ku decision leyi tekiwile kambe loko xiboho lexi tekiwe vatswari lava nkarhi wun'wani sweswi va nga le ku rileni a va yanga maybe loko vitiwa e-meeting, kambe ha vula ku tanihi ndzawulo hina laha xikolweni hi kote ku vona ku xiyimo xi yime njhani, leswaku nga nghena njhani leswaku dyondza ni ku dyondzisa ku nga disturbeki laha xikolweni. Kambe Nsambo, ni pfune ni ku twisisa la ku loko mi ku vatswari eswikolweni loko va tshika va ri na leswi swi xotaka kumbe swi kayivelaka a va tika n'we tanihi ndzawulo, a ni tshembi ku swikolo swi ngo teka swiboho swa ku vana a va tina ti-tie pack swi nga ri mhaka ya ku kumbexani ku na swin'wana swi kayivelaka. Hikokwalaho ka yini ku ri na swikolo swo tala swi nge hambi a swi le Mpumalanga ntsena, hambi kwala Limpopo vadyondzi va yisiwa na ti-tie pack loko xikolo xi pfula. Xivutiso i ku nje ku na ku vulavurisana ka kahle exikarhi ka n'we tanihi ndzawulo na swikolo swa n'we, hi ku swi tikomba ongeti maphepha ya xota, hi yo mhaka vadyondzi va hlohloteriwa kumbe va khutaziwa ku va ta na ti-tie pack leti. Mahaxi, loko u langutisa xitationary lexi kumaka hi n'wana exikolweni, i xitationary lexi loko u langutiwa hi subject leyi n'wana a yi endlaka ni ti-exercises ni yin'wana mintirho leyi faneleke a yi endla laha xikolweni, dyondzo kumbe DBE yi vone swi ringanelile ku emphakelo lowu vana lava va wu kumaka hi ku ya hi ti-grade leyi va nga ka tona wu ringanile. Hi tlhela tanihi ndzawulo wa dyondzo ka swikolo swa hina leswi ngo i ma-no-fees school, ku na leswi hi swi vitanaka leswaku i ti-paper budget leti ti kumaka hi swikolo kambirhi hi lembe, laha ni mali leyi i mali leyi faneleke yi pfuna xikolo ku xava ma-tie pack yalawo ni ku va ku endla swin'wana swa switirhisiwa laha xikolweni. So loko hi langutisa hina tanihi ndzawulo ya dyondzo, ha ha vurile ku swi nga endleka u kuma swa ku maybe xikolo xi na tin'wani tindlela la lavaka ku va endla swilo swo karhi, va vona ku swi nga endleka maybe loko kote ku va hi ku ti-tie pack hi nga xavi hi save mali ya ti-tie pack, hi ku nkarhi wun'wani swi nga endleka va lava ku endla swa swin'wana swa ku va swi tisa enhluvuko laha xikolweni. Hi leswi hi swi vulaka hi ku tanihi SGB ya tshama ehansi ni xikolo va ku hi lava ku endla swo karhi, i yini lexi hi nga xi endlaka ku va hi kote ku va hi kuma emali. Va nga ha vula ku hi kombela ku Than ku va hi xava ti-tie pack, vana a va ti na toho, then mali liya hi nga yi teka hi yi tirhisa ka leswi hi lavaka ku swi tirhisa. Mara eswiphameriwa kumbe leswi swi faneleke swi tirhisiwa exikolweni, ku katsa ni ku yaka ka swikolo ni ku lunghisa swikolo leswi onhakeke, ku yaka ti-toilet ni swin'wana ni swin'wana leswi nga swa nkoka exikolweni, hi le ku tirheni hi matimba swinene tanihi ndzawulo ya dyondzo ku va hi endla swa ku ti-community ta hina va swi kuma swa ku fana ni sweleswo. A hi tlheleleni ka mhaka leyi nga hi hlanganisela namuntlha ya ti-SGB. Ni twe mi kha ku term ya vo ya hela sweswi loko hela n'hweti leyi taku ya Nyenyankulu. Xivutiso i ku kasi va hlawuriwa nkarhi wo leha ku fika kwihi? Ni vutisa xivutiso lexi hi mhaka ya ku ni le ku languteni ku loko n'wana wa mina wo va ri ka grade 12, swi vula ku a ni ringaneli ku hlawuriwa ke? Loko ku ri ku na hlawuriwa, loko se a pasile, na ha ri xirho xa SGB ku ve n'wana wa mina a nga ha ri kona na? I ntiyiso, Mahaxa, khensa xivutiso xolexi xa nkoka swinene ngopfu. Loko hi langutisa ka ti-positions leti nga koho laha ka SGB, loko ku ri ku maybe loyi n'wana a nga le ka grade 12 se i va n'wana se i fambile, ka tekiwa kumbe xiboho xo karhi ku pfumeleriwa ni xikolo ku leswi a ri le ka term ene n'wana a ri la xikolweni, hi mi vona i hi fambisa hi ndlela yihi kumbe i hi fambisa kahle. Kambe futhi swikolo swa swi kota ku tlhela swi kote ku va swi vita meeting wa vatswari ku hi kombela ku hi twisisa ku se ku ni xiyimo xa ku fana ni lexi, hi endlisa ku yini, ha mi pfumelela a tshama kumbe hi va lava hi tekaka decision ya ku hi kuma un'wana loyi a nga ta mu replace. Swi kahle ku xikolo ni ti-SGB la langutisaka ngopfu ku va ni swiyimo swa kahle ngopfu leswi nga tshamiseka, hi ku eku tirhisana ka swikolo ni ti-SGB swi va swi ri swa xiyimo xa le henhla, lero hambi ku ri ku kuma swa ku a nge he save ka position la save ka yo, kambe va mu kombela ku hi kombela u ta va additional member ku kote ku va u hi pfuna, because ha vona ku ka swa ku fana ni leswi a wu hi fambisa kahle. So hi ndlela yeleyo eku hluvuka ka swikolo ku va ku ya le mahlweni. Loko tatana Bonakele Majuva a vulavula hi mhaka leya ku hlawuriwa ka huvo ya ku fambisa swikolo, leswi a nga swi kandziyisa ngopfu i mhaka ku fanele ku va ku tirhisana ka kahle eka ndzawulo yeleyo kumbe ka huvo yeleyo ni swikolo, leswi nga ta endla ku hinkwaswo leswi endliwaka laha xikolweni swi kote ku va swi rhangisa ti-interest ta vana ni vadyondzisi laha swikolweni, kambe futhi swi tisa enhluvuko laha xikolweni. Lani hi nga ni ku tshemba ku loko ho khomisana hi ri vatswari ni xikolo, a ku na lexi nga ta hi hlula ku va hi xi fikelela, a ku na lexi nga ta hi hlula ku va hi kote ku va ku ni ku vulavurisana eka vatswari ni xikolo hi ku tirhisa ehuvo leyi nga kona. Kambe xa nkoka futhi vatswari a va yi ka ti-meeting leti vitaka hi xikolo leswaku va ta kota ku swiboho leswi tekiwaka va swi tiva, nakona futhi loko va pfumela na swoho va swi pfumela na swoho, loko va nga pfumelani na swoho ku na ku vulavurisiwa kumbe ku vulavurisana ku za ku fikelela va nga ta koti ku va va twana swa ku i yini lexi faneleke xi endleka ku ya emahlweni. A hi hetiseleni Sambo, xana vanhu lava nga lulamela ku va hlawuriwa ka ti-SGB i vanhu lava va kotaka ku vulavula xilungu, i vanhu lava va kotaka ku vulavula, i vanhu va njhani, ku languteriwa yini hi minete leyi ni nga sala na yona? Mahaxi, tanihiloko hi vule ku eka ti-community ta hina ku na vanhu lava hi va vonaka leswaku va ni vuswikoti byo karhi, lani loko hi va kumbe hi va encourage i ku a fanele va fanele va langutisa i vanhu va ku fana ni va lava ngopfungopfu, kambe a ku na munhu loyi a faneleke ku loyi a nga koti ku vulavula xilungu a hi nge mu faki, because ha swi tiva leswaku vatswari va hina va koho va swi kote ku va va kote ku ehleketa, va swi kote ku va va lulamisa swiyimo ni le ka ti-families ta vona. Kambe xa nkoka i ku va hi langutisa i vanhu lava hi va vonaka leswaku va ta hi pfuna, kambe a ku na munhu loyi a ku leswaku ya wa xikhulume xilungu kumbe a khulumi xilungu. As long as u ri ni mutswari xikolweni, mutswari wa dyondza la xikolweni, u na lunghelo ra ku u nga koti ku va u yimela ku va u hlawuriwa, kambe a ku ve ku wehe u fanele u va ni ku hiseka ka ku va loko u nghena laha ka position yeleyo ta kota ku va u pfuneta leswaku xikolo xi developa xi ya mahlweni, madyondzo ni madyondziselo eswikolweni swa hina ma famba kahle. Gerald Sambo, khensile swinene nkarhi wa n'wina, hlayisekani ku dya ku engeta siku a ri ve lerinene la mbombela la. Hi khensile, Muhaxi, ka nkarhi lomu nga hi nyika wona tanihi ndzawulo ya dyondzo eMpumalanga, na hina hi ri Afrika wa vulavula. A khensa swinene. Sweswo muyingiseri Munghana Lona FM, i tatana Gerald Sambo va suka ka ndzawulo ya dyondzo ya masungulo eMbombela eMpumalanga, lava kha hi bula na vona va hi fikisa makumu ka nongonoko Afrika wa vulavula, wu humelerisiwe hi tatana Ncindani Eric Mabasa. A hi hlanganeni mundzuku hi mi tisela wun'wana nongonoko ku ri ra vuntlhanu, ta va kha hi mi tisela wona hi ri Studio 1 a Giyani a Masingita Mall ehansi ka vuhosi bya Kasi ya Ndani, hi laha hi nga ta va hi ri kona. Handle ka sweswo a yi ngoveni yaloyi na nongonoko dzumba na mina endzhaku ka loko Vongi N'wamun'wanati Maluleke a hlaye mahungu ya misava. Oh, kambe n'wina loko ma ha kula. A mi nga landzeleli lavakulu ku riseni? E-e, a no risa. O a mo risa ne? Eh. Ma ni landzelela ni ya tintsengeleni, na sweswi na mi landzelela ku egiyani. A hi a ku na titsengele leyi mi nga ti. Ku na tichuguru. Ya.